batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto dua sára no fa. السلام عليكم ورحمة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وآتوا اليتامى أموالهم ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم إنه كان حوبا كبيرا. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. وإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله مولانا العظيم. Durus ut-Tauhid wa Tafsir al-Quran al-Karim or muazzaz mashaikh kiram ókkol, ulamaye izam ókkol, a'yanul umma ókkol, wujuhud din ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'alar fozl korom loi Durus ut-Tauhid wa Tafsir guruf or maze Sura Nisar dusra dors loiyore onorar muntu házir óiyi. Muktasar si tafsir goriyore inshallah hótom gori diyum. Allah subhanahu wa ta'ala beggúnore de asé hoiyum de tafasir inottún faida uthaibolla toufik douk. Allah ye de asé añárar sóiyi hotá hoibolla toufik douk. Allah subhanahu wa ta'ala Quranor maze Sura Nisar maze cúruttún takwar hukum diye. Dui motta hukum diye, "Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum", ó insan ókkol, tuáñra tuáñrar malek, halek, razekore dhoro. "Wattaqullah", dusra hukum diye de amotta, tuáñrar Allare tuáñra dhoro. Ebele hon zagar maze dhoraitam? Zaga in ki? Allah subhanahu wa ta'ala hon zagar maze dhora foribo de, Allare to dhoraite hoiye hon zaga in maze dhora foribo de. Allah subhanahu wa ta'ala, "Wa atul yatama amwalahum", yián tuloti zaga inor tofsil gori der. Ek lombor zaga tuáñrattún dhora foredde er bútore, fura furi tuáñrattún Allare beci dhora foredde zaga ókkolor bútore, yetimor mal ókkolor mutallek tuáñra beci dhoraiyo Allare. Yetimor mal hótornak mal. "Innama yakuluna fi butunihim nara." Yetimor mal ze há, ite mal hádde no, oin hádde. Oinore den dhoro, yetimor malore indilla tuáñra dhoro. Yetimor malor mutallek tuáñrattu beci dhora foribo Allare. Tóile hon zagar maze dhora foribo de, zaga inor tofsir Allah foila lombor cúru goijje de yetimor mal diyore. Yetimor mal diyore kella cúru goijje? Tuáñrattu yetimor malor mutallek beci ehtemam gora foribo. Kamale enayat, kamale ehtemam. Yián boyan goribolla. Yetimor malor mutallek beci ehtiyat gora foribo. Dusra e hotá zaher goribolla, yetim loi cúru goijje de. Zin, "Wattaqullahallazi tasaaluna bihi wal arham" asé. Kúni rishtadar loi yetim loi beci taalluk. Kúni rishtadar loi, yetim loi taalluk asé de yián boyan goribolla. Hon zagar maze dhora foribo, zaga cúru goitte yetimor mal loiyore cúru goijje. Tóile baharhal, Allah ye toi dooraibólla hókum diyé, Sura Nesa cúruttu dumottá hon hon zagar mazé dhoora foredde, zagar tofsil ín cúru goijjé, tofsil yían honnántu cúru goijjé, yetimor túlot cúru goijjé. Yetimor túlot kiyólla cúru goijjé, yetim beci ehtemamor, e hotáre ezhar goríbolla, boyan gorí dibolla, yetimor mutallek tuáñrattu beci de asé ehtiyat gora foribó. Yetim hoóde íba loi, rishtadar loiyóre, rishtadari hoóde íba loiyóre, arham, kúni rishtadari diba asé íba loiyóre, yetim loi beci taalluk. Kiyá taalluk de? Yetim hoóde íba zar átor mazé asé, zimmadar, woli, íba loi yetim loiyóre kúni rishtadar. Tó Allaye kúni rishtadaror mutallek beci dhoraito hoiyé, "Wattaqullah", Allaré dhoro, "wal arhama", kúni rishtadar. Inor mutallek tuáñrattu beci dhora foribó. Ere yetim diba tuáñr kúni rishtadar asé, ek to ki yetim, ar ek to ki rishtadar tuáñr. Tóile yetimor mutallek aró beci dhora foribó. E hotálla bóliyore, yetimor hotá loiyore, mawaze e itteqa, hon zagar mazé dhora foribó de, e dhoronor zaga, entu cúruttu ainné de, yetimor hotá loiyore. Ke yetim beci rishtadar ókkolor bútore beci, beci soktor tuáñr ki rishtadar íba, yetim íba. Aba hotá íba buzíte, "Wa atul yatama amwalahum", hotá yián buzíte, jumla íbar mazé añára onorattún duwá lofzo buza foribó. Ek lombor ita buza foribó, dui lombor yatama buza foribó. Ita haré hoó, yatama haré hoó. E hotágin añára onorattú buza foribó. Tóile kúlasa tour uore tafsiror mazé Allama Ruhul Maani sáhebe tafsire Ruhul Maani lekédde, itar tinnán maana óit fare, yiántu tafsiror mazé. Ek lombor itar maana, itaye amwalor maana, wa atul yatama amwalahum. Tuáñra yetim ókkolore yetimor mal do, en mani, itar maana yiántu hefazatu amwalihim, yetim ókkolor malore hefazot goró. Yetim ókkolor malore sóhi salem gorí rakó. Yetim ókkolor malore khiyanot no goijjó. Adamul khiyanot, hefazatu amwalihim, yián murad. Tó Kuranor mazé hoódde, "Wa atul yatama amwalahum." Do, mufassere mani gorédde hefazot goró. Itar maana hefazot goró. Kuranor mazé lofzo ainné de, "Wa atul yatama amwalahum." Tuáñra yetimor malore tuáñra di félo, yetimore di félo. Mufassere gorédde, "Wahfazu amwalal yatama." Yetimor malore hefazot gorí rakó tuáñra, khiyanot no goijjó. Yetimor malore khiyanot no goijjó. Tó en kiyólla goijjé? Hóde hotá yián buzíbolla musannefe, mufassere itar maana hefazot kiyólla loi yián buzíbolla yatama ziba asé, íbar maana buza forer. Tó córiyotor bácar mazé yetim haré hoó, lugotor bácar mazé yetim haré hoó. Córiyotor lugotor mazé dictionary hísabe yetim hoóde man mata abuhu, zar baf mori giyé goi. Córiyotor bácar mazé yetim hoóde nabalek bacca zar baf mori giyé goi. Nabalek bacca zar baf mori giyé goi. Balek bacca baf mori giyé goi, íba yetim no dóre córiyotor mazé. Yáte nabalek táite baf mori giyé goi, óite óite balek ói giyé goi, íta ar yetim nái. Nabalek ó asé, baf ó nái, tóile íbare yetim dóribo. Hádis corifor mazé asé, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يتم بعد احتلام. Balek ónor baade honó yetim nái. Yetim táibo de ótun foijjonto, zetún foijjonto balek no. Tóile córiyotor mazé nabalek bacca zar baf nái, íbare yetim buli hoó. Ebela aiyó, وآتوا اليتامى أموالهم. Yatamattún zodi nabalek fua, nabalek bacca zar baf nái, en ódde óito gile córiyot mutabek indilla to ór. Tóile nabalek fuare wa atul yatama, tar mal di félo. Halake córiyotor faisala óilde nabalek fuaindóre mal gosái di no fare. Ebele ehón yiántu motolob nabalek fuaindóre mal gosái dito hoór. Córiyotor faisala óilde nabalek fuaindóre no don, ayator zahér buzadde nabalek fuaindóre mal di félo. E hotalla sáhebe Ruhul Maani mufassire yiántu don murad no, wahfazu amwalal yatama. Tuáñra nabalek fuaindór malore hefazot gorí rakó, híyanot no goijjó. E maana ek. Tóile yiántu itar maana dettór maze hefazot goijjó, hefazot gorí raká yián goijjó. Yatamattún murad nabalek baf mori giyé de yetim, nabalek fua, zar baf mori giyé, nabalek fua, gura fua. Dusra lombor itar maana óilde al-i'ta'u bil fi'li, al-i'ta'u bil fi'li. Bazu mufassirin ókkole en hoiyé. Yani, wa a'tul yatama amwalahum bil fi'li. Fil fawr, tuáñra yetim ókkolore yetimor mal hawala gorí félo, di félo. Te en ódde óito gile, fil fawr di félo en hoódde óito gile, yetim hoóde íba to córiyotor maze gura fuaindóre hoó, íbare mal keéngorí dibo? Hoóde na, íbare mal dito hoódde, íbare yetim hoódde, íba yetim no, íba balek. To balek óile abar yetim kene hoór ayator maze? Hoóde no, yetim hoódde, íba balek ónor zomana loiyóre, íbar ze yetimi zomana accíl, yián loiyóre korib. Yani, yetim ziba asé, íba balek óiye né, tuñí mal gosái do. Balek óiye mottor di félo. Tóile balek ónor zomana loi, yetimor zomana loi zettór maze asé, tóile asé ónor zoriya aijjó dure no, tóile aijjó yetim hoiyóre nam raái diyé de. Ke aijjó balek óiye de deri no ódde. Ene óiye montor do. Óiye balek, óiye montor do. Tóile ayator icára, icáratun nosor zoriya ki buzá zar? Icáratun nos hoóde hotá, ekkán hotá, eggúa kalam, ekkán jumla bana zade, ana zade ekkán maanalla, er bútore arekkán maana tákon. Ere wa atul yatama amwalahum, tuáñra yetimore mal di félo. Íbattún ki buzá zar? Yani balek ói montor joldi gorí yetimor hañsé yetimor mal di félo. Ure hoiyé de di félo. Tóile ayattún buzá foredde joldi di félo. Kiyá joldi di félo buzá de? Yetim hoi nam raikké de. Yetimore mal dito hoiyé. Yetimore mal dito hoónottún e hotá buzá de, yetimore mal di no fare. Toi yetimore dito hoódde, tóile yetim íba balek óiye. Toi aijjó yetim kella hoór, hoódde balek óiye de deri no ódde ehón ehón. Tóile buzá foredde ayator icárattún buzá foredde, yetim balek ói montor di félo. Ibá óilde icáratun nos. Icáratun nosor zoriya, nosor mazé hoddúr asé de hotá, yetimore mal di félo. Hoddúr asé de. Nosor icárattu ki buzá zar? Joldi gorí di félo onnán wajib. Yetimor mal yetimor hañsé joldi gorí hawala gorí de onnán wajib. Guya ke aijjó yetim ítar hañsóttu no za. Aijjó yetimor nam aijjó baki asé, balek óileyo ehón óiye de balek. Aijjó yetimor nam baki asé. Yetimor nam tattú furaibar age age tuáñra malore hawala gorí di félo. Tóile kúlasa ki buzá? Joldi gorí gosái don. Ayator icárattún endilla buzá zar. Baharhal, i'ta bil fi'l lodde óito gile yetimottún yetime balek murad óibo. Tui balegoré to yetim no hoó, hoóde no. Ehón balek ói montor gosái don. Tóile ei hísabe zomana zettór mazé asé, hóde mojaz ma kanor etebare ki hoi nam raikké de, balek ore yetim hoi nam raikké de. Inde ek mana. Tesara mana óilde itar, itaye hali, itaye mali, diniyan murad. Tóile surot ma mana hondilla óibo? Itaye hali óile fil fawr tuáñra yetimore yetimor mal di félo. Itar bútore diniyan asé de. Itaye hali óile fil fawr tuáñra ehón ehón yetimore yetimor mal di félo. Tóile yetimottún murad balek. Ehón balek óiye de íba. Yá to itattún itaye mali murad. Itaye mali mani tuáñra yetimor malore mustokbelor maze adai gorí félo, yetim balek óile. Tóile itattún dunuwa murad, yatamattún yetime sogir, yetime balek dunuwa murad. Itattún dunuwa murad óile untún yatamattún dunuwa murad. وآتوا اليتامى أموالهم. Ó sogir yetim, gura fuaindor, gura yetim baccar zimmadar ókkol, tuáñra de asé gura yetim baccar malore hefazot gorí raikkó. Ek mana. Dusra mana. Ó yetim ókkolor zimmadar ókkol, woli ókkol, tuáñra yetimor malore bilkul joldi gorí di félo. Ere yetimor zitara zimmadar woli asé, juan yetim, itara murad. Abe gela tin yetimottún itar mana tinnán goillám de, er bútore honnán raje. Itar mana hefazote amwal, itar mana i'ta bil fi'l, ya itar mana de asé, itaye hali, itaye mali. Honnán beci raje. To usulor kaida asé, jumla duwa, duwa dói gile, ettór maze duwattún duwan diyan faida onnán oula, diyanottún dunu jumlattún ek faida hásil no, tuáro jumla dunuwattún zodi faida diyano, tóile índilla faidar uore hár jumlare hamol goronnán oula. En ekkán faida lon, ze faidar maze jumla dunuwattún ekkán faida óde, índilla faida lonottú aró, índilla faidar uore hamol goronottú aró, diyan faida ói fare de, índilla faidar uore hár jumlare hamol goronnán oula. Tóile yiántun Allaye Kuranor maze hoódde, dusra hoddúr zaire Kuranor maze ki hoiye? وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. فادفعوا, yetim fuain zettór maze balek ói zaiboi, فادفعوا إليهم أموالهم. Tóile yiántu balek óile gosai donor hotá. Yián badottú ai. Yiántu yó zodi i'ta bil fi'l, fil fawr di felon, tóile balek yetim. Ayat ibáttu yó zodi i'ta bil fi'l murad loi, tóile ettór maze ayat ibá badottú aiyér ibá loiyóre, ayat ibá وآتوا اليتامى أموالهم loiyóre faida ek ói zargói, dui no táker. Há, índilla zodi murad loi, ayat foila wattún hefazotor mana murad loi, yetim bacca, sogir, itarar malore tuáñra hefazot goró, take dhoóñr ói bade gosai di faro fán. Bador guattún zettór maze dhoóñr ói giyói, tóile tuáñra gosai do, tóile faida alok alok óibo. Tóile ettór maze mutaaddid faida hásil ór, dui jumlattú dui faida hásil ór. Usulin ókkole boyan gorédde, jumla duwa, dunu jumlare mutaaddid faidar uore hamol gorí félle, yián oula, hár ek jumlare alok alok faidar uore hamol goron, ek faida hásil gorí no faro. Tóile etebare jumla ibár mazé وآتوا اليتامى أموالهم, hefazote amwal murad lonna beci aula. Allah subhanahu wa taala Kurane Pakor dusra, ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب, jumla kalam ibár mazé yetimor mal ókkolore hondilla gorí hiyanot goré de, e hotá buzái dir. Allah ye tinnúa torika boyan goijjé yetimor malore hiyanot goré de. Yetimor mal hiyanot goróiya, yetimor malore nuksan goróiya, gorib manúic no, ódode maldar manúic. Iín hontú buzlo? Kuranor icarattú índilla buzá zar. Yetimor malore hiyanot goré de íba gorib maincé no, malwala maincé. Óde keén buzí failla? Kuranottú buzó. ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. Hóde bála mal loiyóre tuáñra bura malore no bodoilló. Bála malor bodolar mazé bura mal no loiyó. Tabaddul hóde háraf sizore bála sizor bodolar mazé lon. Tabaddul mani bodolon, mani bodolon mani lon. ولا تتبدلوا الخبيث mani ولا تأخذوا الخبيث بالطيب. Tuáñra no loiyó háram malore بالطيب, halal malor bodolar mazé. Ya háraf malore gom malor bodolar mazé. Ya asóli malore, nokoli malore asóli malor bodolar mazé no loiyó. Tóile ere mal asé, malor bodolar mazé mal lodde. Tóile yetimor mal hádde, mal asé de maincé. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم. Tuáñra yetimor malore no háiyo, tuáñrar mal loiyóre milai. Tóile mal asé, tóile maldare háde. Tóile yetimor malore hónor torika tinnúa. Ek lombor óilde bodoli hón. Allah íba boyan gorér, ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. Hóde tuáñra bála malor bodolar mazé háraf mal no loiyó. Íba motolob óilde bála malor bodolar mazé háraf mal no loiyó mani, añáttu uggúa yetim fua asé, íbar hodún malo añár átor mazé asé. Ek zak goru añár átor mazé asé. Ya ek zak uñth añár átor mazé asé, yetim fua íbar. Ya hodún íbar asóli thiañ añár átor mazé asé. Tóile añí ki goillám? Añáttu uggúa leça fusa goru asé de, íba yetimor gorur zakor mazé golai di yetimor uggúa de asé gom goru loi felilam. Añáttu uggúa leça fusa sóol asé de, íba yetimor sóolor zakor mazé golai di, tattú uggúa gom sóol loi felilam. Añáttu uggúa leça fusa uñth asé de, íba yetimor uñthor zakor mazé golai di, yetimor uñthottún uggúa gom uñth loi felilam. Tóile íba, ولا تتبدلوا الخبيث. Tuñí yetimor ziba uñth loiyó bála muthá, íba hóbis, íba háram tuáñlla. بالطيب, tuáñr ziba leça accíl, íba tuáñlla hálal accíl, íba tuáñlla bála. Hóde leça óliyo bála, hálal óli. Boli óliyo háram, cúndor óliyo háram, íba háram óli. Háram óile cúndor, toó háram. Ebbere leça foñsa, mogor hálal. Allaye hoódde íba tuáñlla bála. ولا تتبدلوا الخبيث, tuáñra no loiyó hóbis mani yetimor mal, ziba muthá, taza, ya asóli, íin no loiyó, بالطيب, tuáñr leça foñsa nokoli malor bodola di. Nokoli mal íba tuáñlla hálal accíl. Leça goru íba tuáñlla hálal accíl. Leça uñth íba tuáñlla hálal accíl. Leça sóol íba tuáñlla hálal accíl. Íba toyyib, leça óliyo tuáñlla íba toyyib. Íbare Allaye mohór mari diyé. Íba toyyib, íba hálal. Cúndor ziba loiyó, bodoliyóre, íba cúndor óliyo, íba hóbis, íba háram, ílla no loiyó. Tuñí thárodde, uggúar bodolar mazé uggúa di loilé hálal ói zaiboi. Tuñí ílla uggúa híla banor. Hóde añí to no loir, añí to bodolidde. Bodolile hálal no. Ek zorra borabor uddú híyanot no goijjó. Tuñí cóñço uñth di, boro uñth, hóraf uñth di, leça uñth di, taza uñth, one leça goru di, taza goru, leça sóol di, taza sóol, nokoli thiañ di, Asó de thiañ, bodol ódde, bodol ódde no, loódde. Toi luwa íba tuñí bodolar surotor mazé uggúa cokol banadde hoóde aññí bodoli de na hoóre loór no, córiyote hoódde íba tuñí ítar maloré lofélodde, íba loonor uggúa híla banaiyó de, bodolar uggúa surot banaiyó de, índilla híla íba tuáñlla haram, e híla loiyóre tuñí noloiyó. Ek lombor surot óilde yetimor maloré lofélonor, héyanot gorónor, hoóde bodole fán surot goríba de. Índilla noloiyó, ولا تتبدلوا الخبيث بالطيب. Ek lombor surot. Yetimor maloré hoónor areggúa surot. ولا تأكلوا أموالهم إلى أموالكم. Tuáñrar maloré, yetimor maloré tuáñrar mal loi milaiyóre naháiyo. Yetimor maloré tuáñrar mal loi milaiyóre naháiyo. Íba kiyólla hoilé yetimor maloré tuáñrar mal loi milaiyóre naháiyo. Hoón? Hoóde aññí to nahái. Íba maloré milai, ya areggúa surot. Foóilar uggúa surot direct bodoli fél de. Nizor goru di ítar goru loiyé de. Ya íba hoóde íba hálal nái, tók goi, íba maincé dóribo. Areggúa te híla banadde hoóde añár mal loi tar mal loi milai féli. Añár mal loi tar mal loi milai féli. Milai féliyóre hoóde hái. Ere honnúa, añár mal honnúa, tar mal honnúa, honó forók nái. Beggún mili giyé goi. Toi mili dettór mazé giyé goi, ebela hálal ói giyé goi. Toi hái. En hoóiyoré tuáñr maloré yetimor mal loi milaiyóre naháiyo. Íba tuáñlla ki no? Hálal no. Íba tuáñlla háram. Índilla híla nogoijjó. Alok alok rakó, tuáñr mal alok, ítarar mal alok. Yetimor maloré tuáñr malor mazé cámil nogoijjó. Tuñí aijjó de yetimor malor bútore tuáñr mal hodún golai di cámil gorí, aññí yó háiyum, taré yó hábaiyum. Na, índilla nogoijjó. Hísab uddúa alok alok raáiba. Uggúa dindar manúic, muttabe sunnot, muttabe córiyot maincé alok alok raáibo. Ibá uggúa dúka dedde tuáñre cóitane, hóde ítar mal adde añár mal dunúa moklut ói giyé to, tor taré entu aññí faijjum, añáre entu te hái faribó. Na, índilla noó. Hísab uddúa alok raáiba, yetimor mal tuáñr zati hórósor mazé nuaiyé fán. Allaye sine, tuñí índilla gorór, hon niyote gorér. والله يعلم المفسد من المصلح. Honnúa fasad goróya, musleh honnúa, mufsid honnúa, Allaye behétor zane. Tóile e torika loiyóre moklut gorí milaiyóre yó tuñí yetimor maloré naháiyo. Ibá óilde tesara torika yetimor mal hónor. Ibá yó najayes. Ibá yó uggúa dúka. Tin lombor uggúa torika, yetimor mal hón. Yetimor mal hónor tin lombor uggúa torika, Allaye Kuranor mazé boyan gorér. Yar age, tin lombor torika boyan goríbar age, e dui torika loi, dui híla loi tuñí ze yetimor mal hór, inor mutallek Allah subhanahu wa taala ki formar? إنه كان حوبا كبيرا. E yetimor maloré bodoli hoódde manúic, yetimor maloré milaiyóre hoódde manúic, حوبا كبيرا, boro guná goijjó tuáñra. Índilla hoón nan boro guná, kobira guná. E hotálla tuáñra moklut goríyore naháiyo. Hoón mani, íba uggúa istilah. ولا تأكلوا أموالهم, hóde moloi sáb, aññí to nahái. Aññí to yetimor maloré nahái, gale nahái. Aññí hóde sódka di firi de. Aññí hóde inu folna ar cédorir mazé lagai di de. Añí hoóde ín loi hój goittó giyílam de. Añí hoóde ín loi añár fua uggúare Malaysia di feçai de. Allaye Kuranor mazé, "Wala ta'kulu amwalahum", no háito na hoiyé moloi sáb de. Añí háilam hore. To na bái, "Wala ta'kulu amwalahum" mani gare sabai sabai hoón no. "Wala ta'kulu amwalahum" mani yetimor malore najaiz estemal no goijjó, hono torika loiyóre yetimor malore tui najaiz torika loi estemal gorí no faribá, yián tuáñlla haram. Ere surot uggúa deháiye de, tuáñr mal loi ibar mal loi milaiyóre najaiz torikar uore estemal no goijjó. Ere becista maincé adot óilde hoón, e hotalla iba zikir goijjé de. Asol mazé murad óilde najaiz torika loi estemal no gorón. "Innahu kana huban kabira", índilla yetimor malore bodoliyóre hoón, índilla yetimor malor mazé tuáñr mal milaiyóre, índilla híla gorí hoón, huban kabira, boro guná. Tóile dui torika ói giyé goi. Tin lombor torika Allah subhanahu wa taala yetimor mal hoónore tin lombor torika boyan gorédde. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم. Yatama, وآتوا اليتامى أموالهم في اليتامى. Yián tu yatama mani maiyafuain. Cóñço maiyafuain honíkkar hátor mazé asé, baf mori giyé goi, uggúa cóñço di. Ibar házar házar tiañ asé, miras asé, nizor dá asé. Sasato báiyor hátor mazé di giyé, honó bái nái. Uggúa sasato báiyor hátor mazé, ó fut, añí duniyattú zargói, iba tor bóin, ibar ekka tui dhoóñr goris, falis tulis, ibar dá asé, edún zaga asé, edún goru asé, edún tiañ asé, iíno tor hawala goillám. Yetim maiyafuaindor zimmadar boinné. Yetim maiyafua ibar hañsé beca beci don doulot asé. Hiyal yián no goijjó. Maiyafua iba to añár kontrolor mazé. Maiyafua ibare añí biya gorí féillum. More yó dud diya no foribó añáttu. More hoódde dud diyum de, iba añár bútore na. Ibar zedún mal asé, hodin añí kobzar mazé loi féillum. Índilla uggúa torika. Yetim fuaindor hode neka goríyore, ibar zin mal doulot asé, ín añí loi féillum. Índilla uggúa torika gorón. Índilla torika loiyore yetim maiyafuaindor mal hábelon. Córiyote jaiz no raké. Córiyote hoódde índilla uggúa híla no goijjó. Índilla híla banaiyore yetim maiyafuaindor mal hoón ki nái? Jaiz nái. Buhári Córifor sóhi rowaitor mazé uggúa wakiya aiccé de, uggúa manúic tar zimmadarir mazé uggúa yetim maiyafua accíl. Ítattu ekkán bagan accíl, e baganor mazé maiyafua ibá yó córik accíl. Yetim maiyafua zibá asé, íbar tiañ yó asé. Íbar tiañ oddók óile ítar tiañ oddók. Tóile bagan yían tará dini zonor muctaraka bagan. Íte hiyal ki goijjé de, maiyafua ibáre añí nika goijjúm. Mohorana tohorana añáttu diya no foribó. Tura gorí íba zeddúr mohorana hókdar eddúr no diyóre, añár kontrolor mazé añí tura gorí mohorana diyum. Yar baade añí neka goríyore bagan ziyán asé yían añár issár mazé loi féillum. Añí de asé yían kobza gorí féillum. Índilla neka goijjé íte índilla hiyal goríyore. Yáni mohorana diyé no de, ar bagan ziyán asé yían neka goríyore maiyafuar, yetim maiyafuar bagan yían te kobza gorí féillé. Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor ayat ibá nazil goijjé. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا. Ó manúic ókkol, ó yetim maiyafuaindor zimmadar ókkol, tuáñra zani loiyó, tuáñrattún yakin ói giyé goi, tuáñra insáf gorí no faribá. Tuáñrattún hámaka nainsáfi óibo de yían zani loiyó. Yetim maiyafuaindor, gura maiyafuaindor mutallek tuáñra insáf gorí no faribá, tuáñrattún yían yakin ói giyé goi. Tóile tuáñra yetim maiyafuaindor mutallek híndilla kéyal no raikkó, híndilla neká no goijjó. Allaye tuáñrare neká goríbolla oinno maiyafuain di raikké. فانكحوا ما طاب لكم, tuáñra neká goró, tuáñralla, tuáñrattu ziín gom lage, tuáñralla ziín hálal maiyafuain ókkol asé, íin tuáñra ki goró? Neká goró. Tóile ibá yetimor mal hónor tesara uggúa torika. Nekár surot loiyóre yetimor mal hór. Bodoliyóre yetimor mal hón. Milaiyóre yetimor mal hón. Ibá tinúwa kíyanot. Allaye cúruttu formadde, "واحفظوا أموال اليتامى." Yetimor mal ókkolore tuáñra hefazot goró, kíyanot no goijjó. Kíyanotor tinnúa torika Allaye boyan gorí di. E tinú torikar mazé tuáñra Allare dhoraibá. Yetimor mal bodoli hónottún dhoraiyó. Yetimor malore gom malor bodolar mazé hóraf mal loónottún dhoraiyó. Yetimor malore tuáñr mal loi milaiyóre hónottún dhoraiyó, híndilla bahana gorí hónottún dhoraiyó. Yetimor malore neká goríyore, yetimor mal kobzar mazé aníyore hónottún tuáñra dhoraiyó. Allare dhoraiyó. E tinú zagar mazé Allare tuáñra dhoraiyó. فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع. Ayator mazé gour gorí sai báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala formadde, tuáñra zodi yetim maiyafuaindóre biya gorónor mazé hámaka nainsafi óibo de yíanor tuáñrattú yakin ó, tóile biya no goijjó, yetim maiyafuaindóre no goijjó, tuáñra oinno maiyafuaindóre tuáñra ki goró? Biya goró. فانكحوا ما طاب. Dusára maiyafuain. Íinoré tuáñra ki goró? Biya goró. Ziín tuáñralla Allaye Kurane Mojidor ayat ibár mazé añára gour gorí sai. فانكحوا من طاب لكم من النساء no hoó. Tuáñra maiyafuaindóre biya goró ziín tuáñrattú gom lage. Monor zagar mazé halake maiyafuaindóttu yó akól asé. Allaye maiyafuaindóre lofzó word estemal goitté ma, ma hoóde ibá akol walalla no aiyé, gair akololla aiyé de. Guya ke e hotáttor bicára goredde lofzó فانكحوا ma, mon no aní, ma aníyore e hotáttor bicára goredde maiyafuain zodiyó ba akol táileyó akol nái fán. Iín akol náiyor monzilar mazé. E hotálla lofzó ma ainné de Kuranor ayat ibár mazé. Halake ma hoóde ibá gaire zowil ukulla estemal óde. Mon hoóde ibá zowil ukulla. Tóile فانكحوا من طاب لكم من النساء. Maiyafuain, tuáñrattú ze maiyafuain gom lage ín biya goró, en hoón accíl de re. فانكحوا ما, zibá akololla no aiyé, gaire akololla estemal óde word ibá, lofzó ibá, yiántu aníyore ki de, maiyafuaindóttu akol táileyó nái fán. Hádisor mazé huzur sallallahu alaihi wasallame formaiye maiyafuaindór mutaallek, إنهن ناقصات عقل ودين. Ítara dinó oddók, akoló oddók maiyafuain hoó dinor. Huzur sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formaiye. E hotálla lofzó ma estemal goijjé. Tó min zibá asé, ما طاب لكم من النساء, ibá ma ibár boyan. Ma ibár boyan. Tóile mar maáni óilde maiyafuain. Ehón ما طاب لكمor maáni ki? طاب لكمor maáni diyan óit fare. طاب لكمor maáni ما مالت له نفوسكم. Yáni ó maiyafuain, ze maiyafuain tuáñttu fosón lage, e maiyafuain. Arek maáni, ما أحل لكم, ó maiyafuain, ما طاب لكم maáni, ما أحل لكم, ó maiyafuain ziín tuáñlla hálal. Imam Razi rahmatullah alai Ma uhilla lakum zodi tafsir goródde óite gile Imam Razi rahmatullah alaihi hoódde, hálal honnúa, foóila surot zibá asé, tuáñralla ziín ki maiyafuain tuáñrattú ziín fosón lage, íin biya goró hoódde hotá íbar mazé am, hámaka íbaré hás gorá foribó. Ziín fosón lage, añáttu mone hoódde íba honó biya gorí nofaijjúm. Córiyote zibá biya goitté hoiyé, ziín tuáñlla ejazot asé, íin biya gorí faribá de. Tóile hálal, córiyote ejazot diyé de, er bútottun zibá fosón lage, íba biya gorá foribó diya. Ayator mazé ma malat lahu nufusukum zodi mani goródde óite gile íba amor, am fottí maiyafuain honó biya gorón jaiz nái, tóile íbaré hás gorá foribó. Foóila surotor mazé ayatoré hás gorá foribó. Dusra surot zibá ma uhilla lakum loile, tóile tuáñlla ziín hálal íin biya goró. Eén ódde óite gile ayatoré hás gorá noforibó. Hálal íin goittó hoódde. Tóile háram íin tuñí gorí nofaribá, yían buzá zar. Foóila surotor mazé háram asé de, íino gorí faribó de yían buzá zar, hálal asé de, íino gorí faribó de yían buzá zar. Dusra surot ma uhilla lakum loile, háram íin nofaré, hálal íin fare, yían buzá zar. Kintu e dusra surotor mazé hálal honnín de yían sabet nái. Ayattú mujmol ónnan ki aiyér? Lazem aiyér. Foóila surotor mazé ayatoré toksis gorá foribó, dusra surotor toksis gorá ónnan lazem aiyér. Am ayat íba hás gorá ónnan. Dusra surot ma uhilla lakum mani loile ayat mujmol ónnan ki aiyér? Lazem aiyér. Imam Razi rahmatullah alaihi ziyán maana asé de ayator, ma malat lahu nufusukum, ma uhilla lakum, ziín tuáñrattú ziín fosón lage, íin goró, tuáñralla ziín hálal, íin e maiyafuain biya goró, e di maanar bútottun foóila maanaré Imam Razi sáfe torji diyé. Tafsire Kabiror mazé. Hóde e surotor mazé toksis ónnan lazem aiyér, ayat íba zodi ma malat lahu nufusukum, tuáñrattú ziín gom lage íin goró, eén ódde óite gile gom lage, to beggún gom lager, to beggún biya gorí faribó né? Na, nofaribó. Hóde ayat íbaré ki gorá foribó? Hás gorá foribó. To foóila surotor mazé ayat toksis ónnan lazem aiyér, dusra surotor mazé ayat ejmal ónnan lazem aiyér. To Imam Razi hóde toksis ónnan bout bála, ayat mujmol ónottu aró. Yían Imam Razi rahmatullah alaihir hotá. Ayatoré añára toksisor uore hamol goijjúm. Foóila maana loiyúm, zodi íba toksis lazem aiyé. Dusra maana noloiyúm, kiyá íbar mazé ejmal asé. Ejmal tuáro toksis bála, toksis gorí fare, ejmal tuáro bout bála toksis. Índilla eggúa eshkal Imam Razi rahmatullah alaihi gorí diyé. To bazukiye íbar Imam Razi rahmatullah alaihi de hotá hoiyé yíanor juab dedde. Hóde ayat íbar boyan dusra ayator mazé aiccé, Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé ki hoiyé? Hurrimat alaikum ummahatukum. Hon maiyafuain biya gorí nofaribó, hon maiyafuain biya gorí faribó, Allah ye Kuranor ayat íbar mazé lamba gorí ore ekkán de asé, fehersot uggúa de asé, towil ekkán de asé, leshti lamai di Allah ye. E ayat íba zodi حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ, ze maiyafuain háram gorí diye ayat íba, ayat íba, ayat íbar age, فانكحوا ما طاب لكم, ayat íbar age ayat íba nazil óiye. To ayat íba zettór mazé, íba zodiyo ba tortibe wazi'ir mazé fissá óiliyo, mogor ayat íba nuzulor mazé age. To ayat íba zettór mazé age nazil óiye, tóile ayat córif íbar mazé فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث, ayat íbar mazé ejmalo nai, toksiso nai, lehaza hono eshkal no óibo. Mani diyan mone hoó yián loi faribo. ما مالت له نفوسكم yián loile hono eshkal nai. ما أحل لكم, mani yián loile hono ki nai, nuksan nai. Kiyá ayat íba, ziba hurmotor hon maiyafuain háram de, ayat íba حرمت عليكم age boyan óiye de. Tóile ín age zani féilli. Tóile ín baade Tuáñra فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى. Tuáñrattú ziín gom lage, iín tuáñralla ziín halal, iín biya goró. En hoilé honó ijmaló nái, honó toksisó nái. مثنى وثلاث ورباع. Tuáñra, tuáñralla halal maiyafuain asé de iínoré tuáñra duwá, ya tinnúa, ya sairgúa tuáñra biya gorí faribá. Kurane hoódde. Halal maiyafuain ziín tuáñralla asé, iín tuáñra duwá duwá goillé goró, tinnúa tinnúa goillé goró, sairgúa sairgúa goillé goró. Kurane en hoiyé. E tinú lofzó failottún ziba toba asé, tobar uggúa zomire mustatir asé de, íbattún ki óiye? Hál óiye. Tóile tobar zomire mustatir hát torof loi uthedde. Íba óilde ma torof loi uthedde. Ma mani maiyafuain. Tuáñra neká goró maiyafuaindóre, ze hálotor mazé maiyafuain dui dui, tin tin, dui dui, duwá duwá, ya tinnúa tinnúa, ya sairgúa sairgúa, tuáñra maiyafuaindóre ki goró? Neká goró. En hoilé Kuranor mazé hál óiye. Tóile ebela hotá buzá foredde. Ayat ibár mazé lofzó ainné de, ektiyar goijjé de Allaye, tokrar, en adat, zin tokrar bodola gere, zin atof bil waw. En lofzó ektiyar goijjé de, zin tokrar uore dalalot gore. Yáni ar atof bil waw re ektiyar goijjé. Mazé masna wa sulasa wa ruba. En hoiyé. Tokrar uore dalalot gore de endilla lofzó ar atof bil waw loiyére ebarot yíanore ainné. Lofzó inore ainné. Kiyólla ainné de, e hotá buzáibolla yá. Ó ayat ibá fúnodde manúic ókkol, añí hétab neká goríbolla hétab gorídde manúic ókkol, tuáñrar bútottún hár ekzonolla e hotá ektiyar asé de ki, e ze añí adot boyan goillám, dui dui ya tin tin ya sair sair, e adot inor bútottún, e gona inor bútottún duwá ya tinnúa ya sairgúa, zibá mone hoiba tuñí, duwá loilé, tinnúa loilé, sairgúa loilé, zibá mone hoiba tuñí loi faribá. Adot entú zikir goijjí de, dui adot loilé, tin adot loilé, sair adot loilé, zibá mone hoiba tuñí loi faribá. Ere honíkkalla honíkka indilla hás nai de ki Kuranor mazé, na dui hóde ibá moloi ókkole loi faribó de, tin hóde ibá mastor ókkole, sair hóde ibá de asé injiniyar ókkole loi faribó. Indilla honó hás nai, manúic forok nai. Hotá óilde, tinnúa, duwá, sairgúa, in tuáñrar bútottún ze honíkka loi faribá, ze honó uggúa adot, entú ze honó uggúa tuáñra loi faribá, ere uggúa adot ar uggúa adot, uggúa maincólla hás nai. E adottú e maincólla hás, e adottú e maincólla hás, indilla ki nai? Hás nai. E hotágan buzáibolla boliyóre Allah subhanahu wa taala indilla alfaz ainné de, zin tokrar uore dalalot gore, ar atof bil waw loiyére ebarot yían ainné. Tóile hulasa hotá ki óilde? Óde tuáñra duwá ya tinnúa ya sairgúa foijjonto tuáñra biya gorí faribá, yáttu uore biya gorí no faribá. Kuranor ayat en hoór. Cíya ókkole Kuranor ayat ibáttun 18wa biya gorí faribó en hoór. Kiyá? Ítara istidlal goré de, masna mani dui dui, dui dui mani sair, sulasa mani tin tin, tin duibar, tóile só, só ar de saire 10. Ar ruba mani sair sair, tóile añctho. Tóile añctho 10, 18. Hóde 18wa maiyafua tuñí E Kuranor ayat ibáttu buzá de 18 maiyafua biya gorí faribó. Cíya ókkole Kuranor ayat ibá loi dolil de. Bazukiye e Kuranor ayat ibá loi dolil de de, nouwa biya gorí faribó de yián. Kene? Hóde wa jomiyotolla iye, ere masna mani duwa maiyafua, sulasa mani tinno maiyafua, tin ar de dui fañs, ruba'a mani sairgua maiyafua. Tóile fañs ar de saire nouwa. Tó wa jomiyotolla, tóile houwa óiye, fañs óiye, nouwa óiye. Tóile nouwa maiyafuare biya gorí faron, e Kuranor ayat ibáttu jayes asé. Tóile in beggúnor juwab óilde, yiántu wou zibá asé, íba jomalla no, wa íba bimana au. Ya tuáñra duwa goró, ya tinnúa goró, ya sairgúa goró. Wa bimana au. Leháza nouwa biya gorón jayes hoódde, íba batel ói giyé goi. 18 biya gorón jayes hoódde hotá yián ejmaye ummotor hélaf, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadisor hélaf. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hadisor mazé uggúa sahaba Gailan ibne Aslam, íbattú nouwa bibi accíl, musolman óiye, fañsúare sári dito hoiyé, sairgúa ragi dito hoiyé. Endilla areggúa sahaba, íbattún háñttuwa bibi accíl, tinnúa sári dito hoiyé, sairgúa ragi dito hoiyé. Areggúa sahaba, íbattún fañsúa bibi accíl, uggúa sári dito hoiyé, sairgúa ragi dito hoiyé. Tóile huzur sallallahu alaihi wasallamor ahadisottún buzá zadde, sairgúattuare bec biya gorónnan córiyote najayes hoiyé. Tóile ayator mazé e sairgúa murad. Ya duwa, ya tinnúa, ya sairgúa biya goró, ya tuáre biya bec gorí no faribá, ayate mana goijjé. Kaida asé de ekkán, والقيد في الكلام نفي لما يقابله. Kalamor mazé de koittán táke, koit yíane, yíanor uldha koitore nofi gorí de. Ere kalamor mazé hoddúr asé de, noóile duwa, noóile tinnúa, noóile sairgúa, sairgúa foijjonto. Sairgúattuare bec. Tuáñra noóile duwa biya goró, noóile tinnúa goró, noóile sairgúa goró. Yáttu bec, kalamor mazé sairgúa foijjonto koit asé de. Tóile koit fil kalam, honó kalamor mazé de koittán táke, koit yíane, yíanor mukabel koit diba asé, yíanore nofi gorí fele. Mukabel koit óilde fañsúa, sóuwa, háñttuwa, endilla biya gorón ki nái, jayes nái.